ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, радиоличи лехӀихъути гьалмагъуни. ИшбархӀи ноябрьла 21 бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. ИшбархӀи нушала улкализиб Россияла Федерацияла налогунала органтала хӀянчизартала бархӀи дурабуркӀули саби. Ил кьялилизиб бузути лебилра хӀянчизарти чула санигӀятла бархӀиличил мубаракбариб Дагъиста Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповли. УркӀи-уркӀиларад мубаракдирулрая Россияла Федерацияла налогунала органтала лерилра хӀянчизарти. ХӀушала гьар бархӀиласи бузериличил бюджетла лерилра журабила доходуначил чедирцӀахъулрая. БекӀахъудила халас кьадри лебти программаби харжаначил гӀердуцахъес, улкала экономика гьалабяхӀ башахъести имканти алкӀахъули, улкала цархӀилтира мягӀничерти масъулти гьунчидикахъес халас хӀяракат бирулрая. ИшбархӀилизиб налогунала федеральная служба ишхӀелла манзилла гьаб-гӀергъидешличил гьалабяхӀ башуси кьяли саби. Суненира бегӀлара гьаркьяти технологияби пайдаладирули, адамтала тиладиби дартарахъути, гӀямру экономикалашал гьаладяхӀ дикахъес къайгъибируси. Налогунала органтала бекӀсавна мурад саби бюджет чебирцӀахъни, гьалабяхӀ бикахъни. Дагъистан Республикала экономика гьалабяхӀ бикахъес ва халкьла яшавла даража гӀяхӀбухъахъес дирахъути харжаначил бюджетлизи дашахъути хайруми имцӀадикахъес хӀушани халаси къайгъи бирулрая. ИшбархӀила гьамадли ахӀенти шуртӀразиб хӀушачиб чебли бетаурли саби налогунала федеральная службала Дагъистайзибси управлениела гьала тӀашдизурти масъулти гьунчидикахъес. Дагъиста ва Россияла гӀяхӀдешлис бирус хӀянчилизир челябкьлализир халати сархибдешуни диубли дигни балахъулра, или бурули саби республикала БекӀла мубараклизиб. ШалгӀеббухъунси сут бархӀи МяхӀячкъалала Альбюркент посёлоклизиб Россияла игит Тулпар Мусалаевлис памятник ибхьнила балбуц бетерхур. Иличил бархбасахъи бетерхурси митингличиб игитла бегӀтачи баркаллала дугьбачил дугьабизуртири Дагъиста Халкьла Собраниела председательла заместитель Камил Давдиев, Дагъиста правительствола председательла заместитель Рамазан Жафаров, Россияла оборонала министерствола югла шайчибси федеральный дявила округла вакилти, барх гӀярмиялизиб къуллукъбирули калунти республикала жамигӀятла шайзибадти вакилтира. Гъайбухъунтани цабутӀаван бурибсири, дагъистанланнис игитла у бедибси саби или, сунечини чумилра адамла гӀямру дерцахъни багьандан. Россияла игит Тулпар Мусалаев адамти бикус автобус Южная Осетияла дявила базала мерличи бехӀемцӀизи бикибси замана алхунсири. Балбуцла замана памятникличи вавнала халуби кадихьибтири ва игитла хӀурматлис заклизи дяхӀ хӀярхӀуби игьубтири. Баягъи ил бархӀилизиб МяхӀячкъалализиб Дагъиста культурала министерстволи поэзияла театрла сипта хӀясибли ва Дагъиста Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповла кумекличил дураберкӀибси «Дагъистан машгьурбарибси» ибси уличил фестиваль-конкурс бетерхур. Балбуц абхьибсири «ХӀед, поэзия, баркалла» ибти саламтачилти назмуртала композицияличил Дагъиста лерилра театрла гӀяртистунани делчӀунти далуйтачибад ва илала гӀергъи Рамазан ГӀябдулатипов цалабикибтачи дугьаизурсири. ХӀякьикьат, жагадеш, гӀяхӀдеш, дигай. Поэтунала илди дугьбани нуша уркӀичердирулра цаличил ца гӀяхӀти бархбаслуми кадилзахъниличи. Дагъистайзиб унраличил, гӀяхӀяйчил гьалмагъдеш дузахънила чебяхӀси культура бирусири ва ил шайчирти гӀядатуни даимдарес ва гӀердуцес гӀягӀнити сари. Ил шайчиб нушаб кумекбирес гӀягӀниси саби поэтунани. Дагъиста ва арагӀебли Россияла поэзия дебали давлачебси саби ва ил нушала халкьлизи хьурабирахъес гӀягӀниси саби. Нушала республикала машгьурси писательтала союз леб, сунесра МяхӀяммад ГӀяхӀмадовли бекӀдеш дируси. Ил багьандан сипта акӀубси саби гьачам-гьатӀи Дагъиста декӀар-декӀарти поэтунала творчестволичил тянишдиэс ибси. Иш фестивальличи республикала гьарилра театрли чула спектакльти гьаладирхьу. Дагъиста челябкьлалис цайли цаси гьуни саби культура гьалабяхӀ башахъни, хасли буриб Рамазан ГӀябдулатиповли. Цалабикибтачи дугьаизурсири конкурсла жюрила председатель Виктор Малыгинра, суненира Александр Сергеевич Пушкинна халкьанани цахӀебалгундешлумачила хъумартурли, чебяхӀси хъалибаргличи бархбикибхӀели ибти дугьбачил гъай дехӀдихьили. Ишгъуна балбуц дебали тамашаласи, иличил цугбикес гӀур агара, или буриб илини. Наб хӀурматла халаси пай баили саби жюрилизи керхахъни, сунезира искусствола ва журналистикала вакилти каберхурси. Илис гӀергъи гъайухъунси поэзияла театрла художественный руководитель, Дагъиста халкьла поэт МяхӀяммад ГӀяхӀмадовли, театртала деятельтала союзла председатель Айгум Айгумовли поэзияла театрла конкурс абхьниличил цалабикибти мубаракбарибтири. Конкурсла программа кӀарахъала музыкала-драмала театрли «МяхӀмуд ва Муи» бикӀуси спектакль чебаахъниличибад бехӀбихьибсири. Вечерла ахирлизиб кӀарахъала театрлис республикала театртала фестивальла диплом бедибсири. Дагъиста шила хозяйствола министерстволизибад балахъни хӀясибли, ишбархӀилис лерти баянти хӀясибли, республикала лерилра журала хозяйствобала мицӀираглис 1 557 000 тонна кьяркьти дугенила кадихьили сари. Арбякьунси дуслизир кадихьибти дугенни 1 295 тонна сархӀели. МицӀираглис янилис хӀядурдарибти дугенилизирад 1 214 тонна мура, 55691 тонна сенажла ва 98035 тонна балча сари. МицӀираглис янилис даарила кьадар дугени кадихьнилизир гьалар дашули сари Къизлярла ва Хасавюртла районтала хозяйствоби, чулира 198 100 тонна мурала ва 166 997 тонна сенажла кадихьибти. Дугени кадирхьнилизир гӀеладулхъули ахӀен Бабаюртла ва Къизилюртла районтира. Илдала хозяйствобала гьарилли 96326 тонна, 96992 тонна кьяркьти дугенила хӀядурдарили сари. Лерти баянти хӀясибли, ишдуслизир имцӀали дахъал дугени хӀядурдарили сари Къизларла районна хозяйствобани, буралли, 190 000 тонналичи гъамли. Илдазирад 153 600 тонна мура, 14500 тонна сенаж ва 2100 тонна балча сари. Яниличи ункъли хӀядурдиубли сари Хасавюртла районна хозяйствобира. ГӀергъити дусмазиб республикализиб халаси пикри бяхӀчиули саби дугени дурайъниличи, сенахӀенну халаси диъ ва дахъал ниъ лугути мицӀираг адикьес багьандан, илдас гӀяхӀси качествола дугени хӀядурдарес гӀягӀнили сабхӀели. МицӀираглис дугени хӀядурдарниличил къяйли республикализир гӀебшнила ризкьи далнила хӀянчира ункъли дурадеркӀили сари. Буралли, арагӀерли республикала хозяйствобазир 56615 гектарла чӀябарличи гӀебшнила ризкьи даи сари. ГӀебшнила ризкьили дягӀунти чӀябурти имцӀали сари Новолакла районнизир. Илис гӀергъи дашули сари Буйнакскла ва Хунзахла районти. ЦацадехӀти районтазир гӀебшнила ризкьи далнила хӀянчи аргъла къулайли ахӀенти шуртӀри сабабли гӀелайзи ардухахъес чевкъули саби. ГӀебшнила ризкьи ва шила хозяйствола цархӀилтира культураби дални, ил шила хозяйстволизиб сунечи имцӀали пикри бяхӀчиаэси масъала саби. Сунечирлира халати сабухъуни сархахъес ва зяхӀматчибани диахъубти харжани черахъахъес имканбикӀахъуси. Ноябрьла 19-личив Ессентуки шагьарлизиб чула дявиласи чебла таманбирухӀели алхунти духӀнарти къуллукъунала гӀяскуртазибти бургъантас памятник ибхьнила балбуц бетерхур. Россияла духӀнарти къуллукъунала гӀяскуртазиб къуллукъбирули калунти лебил Россияла ветерантала организацияла Ставропольла крайла отделениели жибарни хӀясибли, илгъуна балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири Ставропольла крайлизивси Дагъиста даимси вакил ГӀябдулла ГӀямаровли. Илис гьалаб биалли, Северный Кавказла федеральный университетлизиб представительстволи Россияла игит МяхӀяммад НурбяхӀяндов гьаниркахънилис багъишлабарибси вечер дураберкӀибсири. Памятник ибхьнила балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибси Россияла МВД-ла 101-ибил номерла хасси отрядла гьалавла командир, запаслизивси подполковник Степан Любенкони ветерантала организациялизи сипта гьалабихьибсири дявиласи узидешла къяянази лейтенант МяхӀяммад НурмяхӀяндов кьабулварахъес. Памятник бирхӀели, ил отрядлизиб къуллукъбирули алхунти 10 бургъантала урга МяхӀяммад НурмяхӀяндовра керхахъурсири ва памятникличиб илала дяхӀла сипатра каберхахъурсири. Памятник ибхьнилис багъишлабарибси митингличив Дагъиста Бекӏла ва республикала министерствобала шайзивад гъайухъи ГӀябдулла ГӀямаровли Россияла МВД-ла духӀнарти къуллукъунала гӀяскуртала 101-ибил отрядла ветерантас Ставропольелизиб МяхӀяммад НурмяхӀяндовла у памятниклис каберхахънилис, дявилати узидеш калахънилис, игитдеш ва гъабзадеш дакӀудирули, террористуначи къаршили бургънилис баркалла багьахъур. Илала гӀергъи «Дузеная, узби» бикӀуси МяхӀяммад НурмяхӀяндовлис багъишлабарибси далай зайбухъахъунсири. Нушала ва дурала улкназирадти багьахъниби. Даг Россияла президент Владимир Путин Перула тахшагьар Лимализибси конференц-центрлизи арякьун, сунезибра чегъамли АТС-ла саммитла бузерила программа хӀербируси балбуцлизир бутӀакьяндеш дарес. Конференц-центрла жаняхӀлизив Владимир Путиннис гьуниваибсири Перула президент Педро Пабло Кучинский. Ил саммитла бузерила программа АТС-лизи кадурхути улкнала гьунибаънибачибад бехӀбихьибсири ва иличиб халкьани-ургабси валютабала фондла бузерила черкадти масъулти пикридарибтири. Илала гӀергъи Владимир Путинни журналистуначил пресс-конференция дураберкӀили, илдала суалтас саркъибти жавабти чардатуртири. ИшбархӀи Россияла Пачалихъла Думализиб депутатунани экстремизмаличи къаршили бузахъуси дяви цӀакьбарнила чебкадси законна проект хӀербариб. «Цаси Россия» партияла шайзивадси депутат Евгений Фёдоровли избирательтала бекӀтигъунти ихтиюртачила бикӀуси законнизи кадурхахъути дарсдешлуми хӀядурдарниличила багьахъурсири. Ил законнизи бурули саби, чучи къаршили уголовное дело абхьили буибти ва гӀергъихӀели илди делоби урасибти адамтас выбортазир бутӀакьяндеш дарахъес къадагъа бируси саби или. Илала дурабад къадагъа бируси саби чула мер-мусаличи депутатдешлизи кандидатура гьалабихьахъес бахъал халкь учибиркути мераначир гъозгъалдидеш акӀахъубли судли жавабличи витӀхӀейкибти адамтасра. Илкьяйдали Евгений Фёдоровли законна проект гьалабихьили сай Россияла адамтази хьарбаудлизир бутӀакьяндеш дирахъес избирательтала ихтиюртачила бикӀуси федеральный законнизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀекьлизирра. Депутатла пикри хӀясибли, илдигъунти тяхӀяр-кьяйдали имканбикӀахъу политикала шайчи кабизурли, экстремизмала баркьудлуми дузахъутази выбортазир бутӀакьяндеш дирахъес къадагъа бирахъес. ИшбархӀи Польшализир «Север-Восток» бикӀути дявила бургъантала учениеби дехӀдихьили сари. Илди учениеби нушала улкала бухӀнабси дявила цӀакь ва бургъантала хӀядурдеш ахтардидарес дурадуркӀути сари. Сегъуна-биалра анцӀбукьлизир НАТО-лизи кабурхуси чидил-биалра улкали нушачи чебихъес кьасбаралли, илис жаваб чарбатес багьандан или балахъули сай учениеби дурадуркӀуси корпусла вакил майор Збигне Горбачли. Учениебазир 500-личи гъамли дявила бургъантани бутӀакьяндеш дирули сари. Сирияла Алеппо шагьарлизибси аги ишбархӀира ибкьсили кавлули саби. Террористунани ил шагьарла школабази хӀярхӀуби лайдакӀниличибли бахъал бучӀанти бяхъили ва алхи саби. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун редактор Аминат ХӀяжиевани, звукорежиссёр Роза Муртузалиева.